Ini famiye bitekereza, Mushambara bitekereza, Giraneza bitekereza, Nyamasomo bitekereza, Databaye bitekereza, Nyazahabu bitekereza, Nyamunyurugwe, Nyamuryango bitekereza. Famiye Gasosi, Gasosi Erast, Jambu, Terusi Gasosi, Nyamumure Gasosi, Bahoza Gasosi, Debora Gasosi. Famiye Nyamusore, Nyamusore Karama, Debora Nyamusore, Ntarutwa Nyamusore, Kayonga Nyamusore, Ngezeho Nyamusore, Bebe Nyamusore. Famiye Rukamirwa, Oze Rukamirwa, Marisiana Rukamirwa, Bisetsa Rukamirwa. Famiye Haizuru, Fille Haizuru, Felix Haizuru. Famiye Gatoni, Mugotwa Gatoni, Nyabyiza Gatoni, Debora Gatoni, Aime Gatoni. Famiye Muhimuzi, Elias Muhimuzi, Muroni Muhimuzi, Mereweneza Muhimuzi. Famiye Shemu, Marisiana Shemu, Esperance Shemu, Jeremy Shemu. Famiye Shoni, Masigabona Shoni, Nyakiza Shoni, Musa Shoni, Amani Shoni. Famiye Kasa, Nyahoza Kasa, Ziraje Kasa, Janet, Yvonne Kasa, Bebe Kasa. Famiye Bitati, Thomas Bitati, Eric Bitati, Dudu Bitati. Famiye Zaroti, Nyahoza Zaroti, Bebe Zaroti. Famiye Kanyabitabo, Odia Kanyabitabo, Neza Kanyabitabo. Famiye Musafiri, Lydia Musafiri, Samuel Musafiri. Famiye Mandevu, Lea Mandevu, Muhorana Mandevu. Famiye Butoto, Cheche Butoto, Fisto Butoto, Mupenzi Butoto. Famiye Mahinga, Munezero Mahinga, Munezero Muhire, Nyabyinshi Muhire. Famiye Mukwiye, Uzia Gashindi Mukwiye, Dando Mukwiye, Lycée Mukwiye, Daniel Mukwiye. Famiye Gaturuturu, Zera Gaturuturu, Tantine Gaturuturu. Famiye Mugabe, Nyabahinga Mugabe, Nyabirori Mugabe, Fille Mugabe, Beya Mugabe. Famiye Rukungugu, Claude Nzabakiza Rukungugu, Nyagazura Eme Rukungugu, Muhuza Felix Rukungugu, Fille Famiye Sebahire, Marikatete Sebahire, Patrick Sebahire, Kadada Sebahire. Famiye Muyengeza, Nyarukundo Muyengeza, Rusengo Muyengeza, Musore Muyengeza. Reka komerezeho. Ndayibuka famiye Yamani Bagaba, Mukuru Mani Bagaba. Ndayibuka famiye Yamani Bagaba, Mukuru Mani Bagaba, Ndayisenga Mani Bagaba, Ange Mani Bagaba.
Ndayibuka famiye ya Ntwari, Pauline Ntwari, Jeanne Ntwari. Ndayibuka famiye ya Gishoma, Askofu Gishoma, Kunda Gishoma. Ndayibuka famiye ya Biguge Fabien, Innocent Biguge, Didier Biguge. Ndayibuka famiye ya Runezerwa, Mukura Rugwiza Runezerwa, Bose Runezerwa, Biju Runezerwa. Ndayibuka famiye ya Muvange Simon, Munezero Muvange, Edouard Muvange, Mama Muvange. Ndayibuka famiye ya Maronko Kagigi, Zera Maronko, Nyambo Maronko, Jeanne Maronko, Shatse Maronko. Ndayibuka famiye ya Rugabukira, Nabipanga Serugabukira, Nyatebuka Serugabukira. Ndayibuka famiye ya Runagana, Manasi Runagana, Gaterana Runagana, Mukobwa Runagana. Ndayibuka famiye ya Gasuzuguro, Ndoli Gasuzuguro, Davidi Gasuzuguro. Ndayibuka famiye ya Gakiza Anyeze, Gakanji Bwana, Emmanuel Gakazi na Daniel Gakazi. Ndayibuka famiye ya Karara, Nakiza Karara, Nezia Ngwabi Karara. Ndayibuka famiye ya Ngirabakunzi, Nyabakobwa Ngirabakunzi, Bebe Ngirabakunzi. Ndayibuka famiye ya Gasore Bunana na Mukunde Gasore. One person per family category. Famiye Munyakuri Deborah Mukogajana Munyakuri. Famiye Rugeza Jeanne Marora Isaac. Famiye Ndagiro Odia Ndagiro. Famiye Gahakani Mado Gahakani. Famiye Gafita Nyamuzeyi Gafita. Famiye Zuzi Nyamunezero Zuzi. Famiye Rugaza Kajeri Rugaza. Famiye Muzuri Ndayishimiye Muzuri. Famiye Rushaka Nyamajana Rushaka. Famiye Rugabo Nyangore Rugabo. Famiye Kazigo Bizimana Kazigo. Famiye Sarihungu Nyamatungo Sarihungu. Famiye Maria Sifa Maria. Famiye Nakanirwa Andre Nakanirwa. Famiye Rushemuka Ngombe Rushemuka. Famiye Bizimana Kazigo Bizimana. Famiye Nzungu Michel Nzungu. Famiye Rusekeza Gikwerere Rusekeza. Famiye Nyantonesha Nyantonesha. Famiye Ruhumuriza Nyakirindo Ruhumuriza. Famiye Binyonyo Afande Binyonyo. Famiye Semuhoza Kisekedi Rugigema Semuhoza. Famiye Ndasara Mugiraneza Ndasara. Famiye Espoire Rugibaniza. Famiye Michel Zikama Murorukweli Michel Zikama. Famiye Semugaza Nitanga Semugaza. Famiye Sekabumba Rodrigue Niyukuru Sekabumba. Bembe Community Killing Living by Banyamulenge. Famiye Nyapamba Sadi Nyapamba Bahati Nyapamba. Famiye Lulinda Edouard Paul Lulinda Delphine Nyamonea. Famiye Batumboela Regina Batumbula. Famiye Aochi Leo Aochi. Famiye Bokeu Asukulu Bokeu. Famiye Echa Belesi. Famiye Wabuleke Lukele Wabuleke. Famiye Mabo Angalisho Mabo. Famiye Sumali Evariste Sumali. Famiye Kiza Janet Kiza.
Famille Wisumero, Aisumero Wisumero, Famille Ndalo na Milenge Ndalo. Thank you. Bageze ku mazina yawe n'ibintu murashakuje. Mureke babiri. Let me tell you this. Ubuhamya muri Canada n'ubwenge barafite nawe. The one who is going to pass testimony is Muembe from Muembe. Bafite uburenganzira bwo kuja muri ya kandi twavuze. Babuze kubera kuko batuvugiraga. They escaped and being killed because we are talking on our behalf. Aya n'abafemiye nabo bapfuye. Kubwo rero turabashimiye. We appreciate them and you may take the seats. Thank you so much. Famille Minati, Faustin Minati, umugabo wa Famille Minati, umuhungu wa Famille Meneza Minati, umuhungu wa Famille Minati. Mwana Minati, umukobwa wa Famille ya Kristo. Famille d'associés Last, Damo, Félicie d'associés, Nyamundé d'associés, Bahoza d'associés, Deborah d'associés. Famille Nemusore Karahara, Deborah Nemusore, Nkaipa Nemusore, Kayonga Nemusore, Ngeze Nemusore, Bebe Nemusore. Famille Ukanigwa, Oze Ukanigwa, Maisiana Ukanigwa, Misetsa Ukanigwa. Famille Aizuru, Fille Aizuru, Félix Aizuru. Famille Katoni, Modokwa Katoni, Nyanza Katoni, Deborah Katoni, Aimé Katoni. Famille Mimozi, Elias Mimozi, Moumouni Mimozi, Meneza Mimozi. Famille Chenu, Marisana Chenu, Esperance Chenu, Jérémy Chenu. Famille Chenu, Masigabana Chenu, Natiza Chenu, Musa Chenu, Amari Chenu. Ijoro ry'agahinda, ijoro ry'umuborogo, ijoro ryatinze gucya. Iri ni ijoro ryabaye ribi tariki 13 z'ukwezi kwa munani mu mwaka wa 2004 ubwo abanyamurenge bicwaga bazira uko bavutse